Chai, Black Friday for the family of Balogun, aka wey we know as Wizkid, because the family of Balogun na im produce Wizkid. Information reach say im mama don go. Chai. Oh no, this is sad, my people. Hey, information just dey reach now say Wizkid, Afrobeat singer Wizino, mama don go the other side. Omo. Im manager, im old time manager na im confirm am today. Wizkid mama don go join the other side. Omo, no be small thing. The news just dey shake everybody for the social media space. Una know say Wizkid na our own. Anyway, they never talk wetin happen, whether, as in, she no well or, you know, they never talk anything. Balogun mother don go the other side, and she get other children, two children, followed by Wizkid. That's three kids na im she get. Everybody just dey so sad. Today, they received the information. Today, Friday, August 18, 2023. Omo. I no even know wetin I wan even talk. I don't know. Old old video wey be say Wizkid dey come. Wizkid was just happy with his mom, dancing, omo. Chai. Around 1:30 a.m., na the mama take go. Wey they call Jane Balogun. Her name is Mrs. Jane Balogun. Around 1:30 a.m. Friday today. It was confirmed by Wizkid longest time manager, said Mrs. Balogun don kpai in the early hours of Friday. He say yes, she is kpai this morning at about 1:30 a.m. Sunday, I said. Omo, no be small thing o. Na the manager name na Sunday. Na today the thing happen. Today. You know, early hours of the day now. You know say once you enter around 12 a.m., na another day we dey already. So this early morning, this early morning, 1:30 a.m., you understand? Na the thing take happen. Omo. My people, I don't know whether una dey hear me so clearly. Me sef get running nose. So, una bear with me. The thing be say, Wizkid mama, our Afrobeat singer, don go. Someone said, "Life can be so unfair sometimes." May her beautiful soul. I'm telling you, my sister. Sometimes, I just dey look, dey look, say, ha. Anyway, we don't have anything to say. This is the price we have to pay. This is the price. They say, "E for energy, big love to Wizzy, and may her soul, of course, rest." Omo, no be small thing o. Someone said, "God be with you, Wizzy." Wizzy will be going through a, like, one kind moment, because the old video of his, wey be say that time he just dey come up, omo, he really love him mama, as in, you see that connection. Anyway, my people, I say make I give una the update. E don happen. But it's not out there yet, like, wetin happen, whether she been sick or, you know, they never talk. They only just give the information out, say, see wetin don happen. Anyway, thanks for watching.